Saluton, cae bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi, cae mediti kun vi, sur la vortoi kiu in Zamenhof scribis pri nia fero circa u rigardo en 1900, pardono, 1892 en la esperantisto. Mi legas el pagio 144. Por niei nove legantoi, ni donas tie ci mallongan historion cae essenzan circa o rigardon della nuna stato de nia fero. La cero de nia lingua estas, detrui iom post iom la muroi, qui staras inter la diversa i popoloi, cae subtenas ilian reciprocan necomprenadon, fremdezon, cae malamichezon. Ebligi liberan intercomunicigion, inter persone de diversa i nazioi, che per neutrale ciu homa lingvo traduchilo, fare la scienza ca letteratura de ciu nazio usebla por la tuta homaro. Temas pri resumo, che un Zamenhof faras jam post kvinjaroj, ekde la apero de la unua libro. Kaj fakte, bedankt. Kai fakte estas interesse vidi kia maniere li resumis la aferon. Ĉar la unua parto detrui la muro inter la popolo, mi diru, estas sufiĉe, mi diru, klara por ĉiuj. Sed la dua parto laŭ mi estas tre interesa. Ĉar li parolas pri ĉiu homa neŭtrale, ĉiu homa lingvo tradukilo por scienco kaj literaturo. Mi pensas che la Esperanto movados faris cion, faris multon pri tio, sed ne cion eblan, fakte. Ĉar aparte en la parto de scienco, Esperanto estas nur marĝena lingvo en la panoramo de nun tempo e scienza in generale. Do, kelkfoje estas grave relegi tiujn vortojn, kiujn Zamenhof skribis ĵus post la apero de la lingvo, ĉar multaj ŝancoj estis ne vere esploritaj. E tutte. Kai ja. Tio povas doni fresca inforto in alla movado se iu povas revivigi ideoin kiu staras dormemai ili kuŝas en la volumo. Do, jen kion mi volas proponi al vi hodiaŭ en ĉi tiu pluva tago, do tre bona por mediti. Do, coran dankon pro via attento, gis morgau, kai antauen sen fine.